Vai. Sei stanca, sì? No, solo un atimo le chiape. Pesantine. Ah, no si dove eser nemici. Si apre. Sarà un altro che torna.